هسه هاي شيكين بتليفون ريلين. شكلها مشهي interessant ها؟ Okay, du hast Probe direkt. Nicht woanders. Handel. Ja. Jag hjälper dig. Ja, det är första gången. يلا هاي هنا يسموها لقمة الصياد أول شيء. طيب ها؟ Smakar bra. Riktigt bra. قول كلش طيب. كلش طيب. Tycker om program idag och den här. Det var en mycket trevlig dag.